Ouvre les yeux. Dans les décibels d'un écho extrasensoriel, le hiatus sur les yeux ne me blessait pas l'oreille. Sans la mémoire corporelle se rappelant à mon bon souvenir, j'eusse cédé à la prière au lieu de bougonner. Votre attention, s'il vous plaît. Cerné par des muscles dystrophiques, mes paupières sont condamnées. Cache-misère, elles frémissent devant des orbites vides et tapissent leur fond quand souffle un vent contraire. Puis j'entendis un bruit de pas lointain, mat et régulier. Bien que je remontasse 2 poings ostensiblement serrés, la personne se rapprochait, selon la même cadence tranquille. Ses semelles dures, en parcourant le revêtement pavé, produisaient quelquefois de légers crissements qui me transperçaient le ventre. En fait, ma mise en garde prématurée, tout muscle bandé et finalement sidéré, me cloua sur place. Parvenue dans mon espace intime, immobile sous mon nez, la créature laissait à nos odeurs l'initiative des présentations. Sous une robe vanillée, je sentais un corps fruité, jeune mais non acidulé. Les arômes étaient variés. Ma progression enthousiaste par dodelinement de l'un à l'autre eut un effet de grignotage sur mon amnésie. Le morceau détaché, un poème anonyme dont j'ignorais le contexte, exhalait le fumet douceâtre du romantisme noir. Irrémissible. À ta pensée, je me malmène, tant je sais ma séduction vaine. Par trop de postures, je me courbature. Terrible sort que d'idéaliser ta stature, sur laquelle je persiste à voir ma doublure. Anémique à tomber, moi le désaxé, qui s'aveugle à te fixer, je me délecte, tel un diabétique, du fruit imaginaire de ton amour toxique. Sombre est le pronostic, si j'arrête la thérapeutique. L'imagination, remède à mes gènes pathogènes, une chance sur deux, amour, haine, je suis prisonnier du bon bout de la chaîne. Alors peu m'importe si tu me malmènes, en ignorant qui de l'autre ou de moi t'aime. La fille applaudit et laissa échapper plusieurs piaillements suraigus avant de me féliciter. Bravo, bravo, tu es le poète. Entre petit A, ma certitude d'avoir récité le poème en pensée, et petit B, sa réaction bruyante à la laine de pêche, il manquait un chaînon, faisant de petit A la conséquence logique de petit B. Très attaché à ma santé mentale, je reniai aussitôt, et sans la moindre honte, mon amour prétendu de l'absurde, pour m'écrier. Je suis dans un bâti madness proof. Je suis Joseph Le Tal. Mais l'éclatement de la bulle causale se confirma, car ma présentation lancée à tue-tête n'inspira qu'une effusion de souffle dirigée contre mes coudes pointés en avant. Au final, conquis par l'état d'abandon, les bras pendants, je sentis une main gracile attraper le bout de mes doigts. Une cuisine New Age, imbitable sans l'ivresse, distillait son maraboutage. Dégringole, où que tu ailles, ne compte plus les pas. Écrin vide, écran noir, tu n'enfermes rien et ne te projetes pas. Elle entrelaça ses doigts aux miens, initia ensuite la marche avec ces paroles. Tu es le poète. Les nuits de pleine lune, je m'égare. Les noms de rues se brouillent, et communs se transforment dans mon dos. À chaque obstacle, je m'arrêterai. Sa voix était posée, réglée sur l'adéquate tonalité, c'est-à-dire celle qui n'oblige pas à tendre l'oreille ou à la détourner. Nous marchâmes d'un trait en silence. Derrière, j'entendais des insectes froisser, gratter, chaparder, comme un bourdonnement de destins minuscules agitant la cité. Des questions, où suis-je, qui es-tu, se posaient sur mon palais, mais, par la grâce de l'insouciance, disparaissaient
tels des gnomes à la queue leu-leu, glissant sur la rampe d'un toboggan.